Coba ulang ya. Selamat malam, Dokter Dimas. Selamat malam, Dokter Nasia. Oke, Selamat malam, sekarang suaranya Bapak. udah, Ya, iya nggak apa-apa, Dok. Oke, ini ya, suaranya udah aman nih, Dok. Kita mulai ya, Dok ya, karena sudah hampir jam 7 lewat 10 nih. Tadi baik, yang pertanyaan pertama, Dok, kenapa anak-anak ini kok sering banget sih batuk pilek, Dok? Silakan, Dok. baik. Ya, terima kasih. Selamat malam. Izinkan saya menyapa. Terima kasih, Dokter Nasia sudah dikenalkan tadi di depan. Nama saya Dimas, biasa dipanggil Dokter Dimas. Saya bertugas di Pusat Kesehatan Ibu Anak Nasional RSAB Harapan Kita di Jakarta. Baik, tadi izinkan saya, ayah bunda semuanya yang ada di lagi menyimak berada, ya. Jadi saya sampaikan, halo. Halo ya, Dok. Ya, ya. Saya ingin menyampaikan tentang yang tadi ditanyakan bahwa kenapa anak sering sakit berulang batuk pileknya. Baik, sebagai informasi, batuk pilek pada anak itu merupakan suatu hal yang wajar dan sering terjadi. Dan biasanya terjadi hampir setiap bulan. Kalau misalnya anak itu dalam masa tidak pandemi, hampir setiap bulan memang terjadi yang namanya batuk pilek. Ada beberapa hal yang membuat anak bisa sampai memberat, ada beberapa hal yang memang batuk pilek biasa ringan sembuh sendiri. Dan ayah bunda tidak perlu khawatir karena kalau kita bicara tentang statistik anak batuk pilek, anak sakit influenza, kalau kita bilang ya, anak sering sakit yang orang katakan kalau kita bahasanya selesma, bahasa kita selesma, itu antara 6 sampai 8 kali dalam setahun itu masih normal, masih aman. Jadi ya, kalau saya sampaikan setiap bulan batuk pilek pada anak itu masih wajar. Dan satu hal yang perlu saya sampaikan lagi bahwa batuk pilek umumnya kita jangan salah kaprah ya. Seringkali gejala pilek kita sebut sebagai flu. Seringkali kita pilek kita sebut sebagai ya flu. Tapi sebenarnya adalah itu kita sebut sebagai selesma. Bahasa yang sekarang kita sampaikan ingin menyampaikan bahwa kalau seorang anak hidungnya mampet, pilek, itu kita sebut sebagai asma. Dan seringkali flu itu rancu penyebutannya ya. Flu itu rancu antara itu merupakan gejala yang orang sebut sebagai pilek, hidung mampet, flu gitu. Atau memang orang itu flu adalah kependekan dari kata influenza, yaitu penyebab infeksi virus, yaitu virus influenza. Itu Dr. Nasia. Baik, jadi sebenarnya masih ada beberapa salah kaprah ya, Dok ya, bahwa flu itu sering dianggap sebagai batuk pilek yang kita anggap yang sebenarnya istilahnya selesma, padahal flu itu sebenarnya kepanjangan dari influenza yang ada ada jenis lain ya, Dok ya, yang lebih parah, yang lebih berat ya, Dok ya. Iya, Oke. betul. Dan wajar ternyata ya, Dok ya, kalau setiap bulan itu anak batuk pilek. Jadi nggak masalah sebenarnya ya, Dok ya, kalau setiap bulan itu anak batuk pilek ya, Dok ya. Ya, tidak masalah. Setiap bulan pilek tidak masalah. Oke. Nah, kemudian Dok, apakah semua batuk pilek ini sebenarnya perlu diobatin? Apakah misalnya mungkin ada juga orang tua yang bisa kasih obat sendiri dulu di rumah, terus kira-kira kapan sih rambu-rambunya? Oh, ini harus dibawa ke dokter gitu. Silakan, Dok. Baik, terima kasih. Ya, jadi kalau kita anak kita batuk pilek, yang bisa kita kerjakan di rumah, kita bisa memberikan pertolongan pertama pada anak kita. Jadi batuk pilek itu kita berikan obat kalau sudah mengganggu aktivitas, mengganggu tidurnya, mengganggu belajarnya. Jadi batuk itu sendiri bisa sebagai lawan. Memang kita obatin berapa lama? Biasanya kita bisa kasih obat dulu, kita berikan pengobatan yang biasa kita berikan dalam 2 kali 24 jam. Jika 2 kali 24 jam ternyata tidak membaik, atau sebelum 2 kali 24 jam tapi frekuensinya meningkat, mengganggu sekali aktivitas anak, mengganggu istirahat anak, atau bahkan setiap kali minum jadi makan jadi terganggu karena sering batuk dan muntah, maka sudah saatnya anak dibawa ke dokter untuk mendapatkan pertolongan. Jadi pada dasarnya obatin dahulu antara 2 sampai 3 hari. Jika membaik tidak perlu ke dokter. Tapi kalau 2 sampai 3 hari tidak membaik atau sebelumnya terjadi gejala yang tadi disebutkan tadi di depan, maka sudah saatnya perlu dibawa ke dokter. Oke, Dok. Baik, berarti sebenarnya dari awal boleh langsung dikasih obat, Dok. Ya, sebenarnya kita sebut tadi, ini gejalanya apakah sudah menjadi kawan atau masih sebagai kawan? Ya, kita informasikan bahwa batuk itu sendiri adalah tubuh dalam menanggulangi invasi virus yang masuk dalam kita. Jadi kalau invasi virus itu masuk, tubuh kita akan mengenalinya sebagai sebuah serangan.
kemudian melakukan mekanisme perlindungan kepada sel-sel tubuh kita. Dalam hal ini saluran napas kita akan berusaha menangkap semua kuman partikel tadi, menggumpal kuman-kuman tersebut dalam lendir kita, dan kemudian lendir kita setelah terkumpul, maka akan dibawa oleh saluran napas kita. Saluran napas kita itu bisa berjalan diri, Bu. Mom and Dad, dia bisa berjalan diri seperti konveyor kalau di tas di bandara itu. Ini akan membuat jalan lendir yang terkumpul tadi sampai tersenggol pada sensor batuk kita, dan akhirnya kita jadi batuk sehingga keluarlah lendir-lendir tadi. Nah, pada dasarnya seperti itu batuk sebagai kawan. Nah, akan tetapi jika yang tertangkap virusnya sangat banyak, atau kemudian lendirnya sangat banyak terkumpul, atau di sekitarnya, sekelilingnya ada polusi seperti ada asap masakan, ada binatang peliharaan, bulu-bulunya, atau ada asap rokok di sekitarnya, maka lendirnya akan sangat banyak sehingga akan memicu anak makin banyak pula lendirnya, karena yang ditangkap oleh respons tubuhnya bukan hanya kuman virus tadi, tapi juga partikel-partikel asap, terutama asap-asap nikotin, tar yang ikut terbawa, sehingga lendirnya makin banyak lagi. Maka terkumpul makin banyak lagi lendir yang dibawa ke atas, dan kemudian tercetuslah batuk itu dan makin menjadi batuk-batuk itu. Nah, proses batuk seperti itulah yang perlu kita obati, ya Dokter Ignacia. Jadi yang batuk sampai mengganggu aktivitas anak, mengganggu istirahat anak, ganggu belajarnya anak, itu yang perlu kita atasi bersama. Baik, jelas sekali dok. Berarti kita harus bedakan dulu batuk ini sebagai kawan atau lawan, dan dia sudah menjadi lawan apabila sudah mengganggu aktivitas, mengganggu tidur, mengganggu belajarnya anak ya dok ya. Jadi kapan kita kasih obat? Kalau dia sudah menjadi lawan. Betul dok, baik. Kemudian kita ini dok, ada juga yang bertanya nih dok, apakah usia, maksudnya kita akan membahas apakah semua usia itu sama dok pengobatannya? Karena tadi ada yang bilang di bawah 2 tahun, ada juga yang bertanya dok tadi di Instagram live chat, apakah di bawah 2 tahun sudah boleh diberikan obat-obat yang dijual bebas? Sebenarnya penanganan setiap usia itu sama atau perlu dibedakan atau bagaimana dok? Silakan. Baik, ini pertanyaan menarik sekali ya, kayaknya banyak sekali yang resah saat ini. Baik, sebenarnya penanganan batuk itu, penanganan pilek itu, atau disebut sebagai penanganan selesma, ya, atau infeksi respiratorik akut, ya, itu berdasarkan gejalanya. Gejalanya apa, kita obati sesuai gejalanya itu. Misalnya, dan pengobatannya sama ya, berbagai usia sama ya, baik usia yang di bawah 2 tahun, antara 2 sampai 5 tahun, di atas 5 tahun, ya bahkan usia sekolah sampai remaja, pengobatannya sama. Karena mostly kebanyakan yang menyebabkan anak jadi IRA atau infeksi respiratorik akut atau selesma itu adalah virus. Jadi pengobatannya sesuai gejala dialami oleh anak itu. Misalnya demam, obat demam. Kemudian ada batuk yang sampai mengganggu tadi, ya kita berikan obat batuk. Kemudian hidungnya mampet, pilek, ya kita berikan obatan pilek untuk membantu agar supaya dia bisa beraktivitas dengan tenang. Kadang sampai muntah, ya kita lihat muntahnya karena apa? Muntahnya karena batuknya, karena memang demamnya menimbulkan reaksi mual-mual. Nah, kalau muntahnya karena batuknya, tentu saja yang dikasih obat di batuk. Kalau menimbulkan reaksi mual-mual tanpa batuk dominan, berarti kita berikan obat anti muntah. Atau bahkan kadangkala IRA ini, infeksi respiratori, juga dibarengi dengan adanya infeksi saluran cerna, itu diare. Maka juga perlu berikan pengobatan untuk diare agar dicegah supaya tidak sampai dehidrasi. Jadi begitu Dokter Ignacia. Berarti yang sebenarnya usia itu tidak membedakan ya dok, yang membedakan adalah gejalanya. Jadi pengobatan sesuai dengan gejalanya, dan makanya kalau misalnya sudah mengganggu harus dibawa ke dokter anak, karena dokter anak yang tahu ya dok ya, obatnya ini gejalanya, obat untuk gejala ini obatnya yang ini, dan untuk disesuaikan terutama untuk dosis ya dok ya, kalau untuk masalah umur ya dok ya. Baik, betul dok. Sekali. Kemudian dok, ada juga nih yang jadi meresahkan itu, apakah warna lendir itu bisa dijadikan patokan penyebab batuk pilek, dan apakah warna lendir itu juga bisa menentukan terapi dalam tanda kutip antibiotik dok? ya ini banget nih. Jadi pada dasarnya, infeksi respiratorik akut, namanya saja akut. Kita perlu tahu akut itu kejadiannya cepat ya, antara 7 hari. Ya, pokoknya di bawah 2 minggu itu kita sebut sebagai akut. Nah, kalau akut itu jadi infeksi virus, jadi tidak perlu pengobatan antibiotik. Kecuali jika dokter menemukan tanda-tanda khas adanya infeksi yang lain karena dampak lanjut dari infeksi respiratorik ini. Seperti apa? Seperti sinusitis atau
uh, otitis, yaitu radang telinga, sampai keluar cairan telinganya, atau kemudian kita lihat tanda-tanda betul di tonsilnya atau tenggorokan itu ada pembesaran jar, pembesaran kamande yang memang bercak sekali, atau batuknya khas seperti batuk yang pertusis. Batuk pertusis itu sampai batuk banget, batuknya batuk panjang sampai akhirnya anak nggak sempat narik napas, sehingga ketika ada batuk itu berhenti sejenak, tarik napasnya sampai bunyi gitu. Itu yang perlu kita berikan antibiotik. Jadi tidak semua batuk perlu diberikan antibiotik, dan memang lendir itu warnanya memang putih, agak sedikit kekuningan dan kadang kehijauan. Itu disebabkan oleh adanya sel darah putih seperti neutrofil yang ikut keluar pada saat kita terinvasi oleh virus. Sedangkan mereka kita ketahui adalah suatu komponen sel darah putih yang berfungsi untuk menyerang, menghambat invasi virus itu. Makanya itu hal yang wajar sebenarnya. Makanya lendir kita semacam warnanya putih, kekuningan, atau kadang kehijauan. Itu karena pengaruh dari adanya sel darah putih tadi yang Baik dok, yang ada di saluran napas kita. Jadi pada dasarnya sel darah putih yang keluar itu adalah satpamnya kita, tentaranya kita. Jadi bukan penanda bahwa ini infeksi bakteri atau bukan. Sekali lagi, infeksi bakteri harus dibuktikan betul dengan adanya fokus-fokus infeksi seperti di hidung berupa berupa sinusitis, di telinga berupa otitis sampai keluar congek-congeknya. Kemudian di amande ada tonsilitis yang warnanya keputihan, atau kemudian batuk pertusis yang panjang tadi. Kalau ada itu, maka kita sudah halal memberikan antibiotik. Tapi jika belum ada itu, kita masih watchful, monitoring dulu. Baik dok, luar biasa. Berarti ini ya dok ya, tadi itu adalah indikasi-indikasi ya dok ya, adanya infeksi pada daerah di hidung, daerah telinga, juga batuk-batuk lain, dan itu yang bisa menentukan dari dokter spesialis anaknya ya dok ya. Jadi warna lendir tidak bisa menentukan penyebab dan juga tidak bisa menentukan terapi, begitu ya dok ya. Oke, kita lanjut. Saya juga ingin mengingatkan dok, di sini kita menyapa para peserta ini sebagai mom and dad gitu ya. Jadi, para mom and dad ini sudah memberikan banyak pertanyaan, mungkin nggak bisa dijawab semua karena ini waktunya cuma 1 jam, sementara ini penyakit sejuta umat, banyak yang kita harus bahas ya dok ya. Baik, saya lanjut dok. Yang sekarang ini bagaimana dengan penggunaan terapi uap untuk batuk pilek dok? Dan juga ada yang menanyakan selain terapi uap mungkin bisa membahas sedikit masalah diffuser dan juga minyak esensial. Silakan dok. Ya, menarik sekali ini dok ya. Jadi kalau seringkali orang tua itu datang dengan anak batuk pilek seperti ini, yang berulang-ulang apalagi ya dok ya. Kalau kita lihat, tadi menyambung pertanyaan di awal tadi, anak itu sampai berulang-ulang sebenarnya kalau kita baca-baca lagi, buka-buka lagi, itu berulang-ulang adalah karena imunnya belum terlatih lagi ya. Kalau kita baca-baca kembali pernyataan expert, kenapa kita sering ulang-ulang, saya ulang lagi, itu adanya kerentanan imunitas anak-anak kita yang setelah lockdown kemarin 2 tahun ini, anak tidak banyak terpapar oleh virus yang biasanya terpapar, anak tidak terpapar banyak oleh mikroorganisme yang biasanya terpapar, sehingga tubuhnya kerentanan. Jadi sekarang ini mereka menjadi mudah sakit. Ini sudah banyak dibicarakan pada tahun 2021 ketika Australia, Inggris, Amerika membuka sekolah. Jadi mereka sudah mempelajari hal ini bahwa memang ada children immunity vulnerability after lockdown COVID. Jadi itu yang saya tambahkan lagi. Jadi perlu nebu apa tidak? Perlu diuap-uap apa tidak? Ini perlu kita samakan dulu persepsinya. Di uap itu seringkali menyatakan di uap itu ada yang pakai baskom, AC air panas diuap-uap. Ada yang mengatakan juga di uap itu pakai mesin yang ada nebulisasi, pakai masker begini, kemudian dia keluar asap-asapnya sehingga ditutup oleh anak itu. Lalu yang mana yang sebenarnya biasakan orang tua sebenarnya kalau saya mempersempit, mungkin yang dimaksudkan dengan itu adalah menggunakan alat seperti nebulisasi istilahnya, tapi sebenarnya nebulisasi ini hanya serangan asma akut. Jadi kalau moms and dad punya asma atau moms and dad anaknya ada asma, kemudian serangan, maka pengobatannya diberikan menggunakan nebulisasi atau di uap itu. Tujuannya apa? Untuk mempercepat obat biar sampai segera ke lokasi yang mengalami gangguan serangan. Dalam hal ini,
Serangan asma itu kelainannya di pipa-pipa paru-paru kita yang ada di dalam sini. Jadi kita kenal paru saluran napas itu ada tangkinya, yaitu paru-paru, ada pipa. Pipanya ada yang pipa besar, tenggorokan, kemudian pipa tenggorokan itu bercabang bronkus, lalu bercabang lagi jadi namanya bronchiolus, sampai ke ujung bronchiolus terminalis, dan itu kita pipa kecil. Nah, asma itu kejadiannya di pipa-pipa, pipa-pipa yang kecil. Jadi bukan pipa, atau bisa juga pipa yang besar. Nah, itu letaknya jauh. Kalau atau batuk pilek berulang yang kita alami saat ini, itu kejadiannya di sini saja, di depan saja. Jadi sebenarnya istilahnya kalau kita sampaikan tidak tepat sasaran memberikan terapi uap inhalasi pada pasien-pasien batuk pilek biasa. Ya, istilahnya tidak tepat sasaran. Yang kita berikan adalah sumbatannya diatasi hidungnya, kemudian tenggorokannya kalau pas lagi batuk diatasi batuknya. Tapi ada juga terapi inhalasi yang lain, yaitu di hidung saja, tidak sampai sini. Di hidung saja ada, yaitu seperti terapi cuci hidung atau nasal rinse, irigasi nasal. Sekali sudah banyak viral di YouTube menggunakan semprotan, kemudian hidungnya, lalu kemudian dikeluarkan ingusnya. Itu sebenarnya kita memang sudah masuk rekomendasi untuk tindakan cuci hidung. Karena itu mengurangi pemakaian obat-obatan, baik itu obat-obatan pengencer dahak, obat-obatan dekongestan, atau obat-obatan antibiotik bahkan. Nah, bagaimana dengan pemberian diffuser? Kalau sejauh ini penelitian belum ada yang menunjukkan bahwa ini berbahaya untuk anak-anak. Tapi untuk dewasa, pemberian diffuser itu malah memberikan efek baik. Efek baiknya apa? Satu, lama gejalanya berkurang, jadi nggak makin lama, mempercepat gejala IRA tadi. Yang kedua, mempermudah clearance atau bersihan saluran napas, ya. Dan yang ketiga adalah mengurangi keluhan pada saluran infeksi saluran napas. Tapi ini terbatas pada usia. Kalau pada anak belum ada penelitian yang akurat mengatakan bahwa ini berdampak positif atau negatif pada anak. Nah, beberapa penelitian juga tersebut mereka mencantumkan diffuser yang bisa bermanfaat seperti tea tree oil, eucalyptus, satu lagi saya nggak lupa, tapi ada 3 yang membuat dinyatakan ini bisa membantu pembersihan jalan napas, meredakan gejala lebih cepat. Itu kira-kira Dr. Ignacia. Baik dok, kalau boleh saya rangkum berarti tadi yang pertama untuk nebulisasi ya dok ya. Itu kalau untuk pada batuk pilek itu tidak membantu ya dok ya. Itu penggunaannya hanya dibatasi untuk yang mengalami serangan asma akut. Kemudian kalian sudah terbukti membantu adalah terapi cuci hidung yang sebenarnya termasuk sebagai salah satu bentuk terapi inhalasi ya dok ya. Yang juga sudah dokter share juga di Instagram dokter ya. Dan kemudian yang terakhir untuk nebulizer yang banyak mungkin sudah lagi hit saat ini, ternyata itu bermanfaat secara penelitian untuk populasi dewasa ya dok ya. Untuk populasi anak masih tanda tanya ya dok ya. Ya. Baik. Ini sudah, kalau saya lihat di chat itu sebenarnya sudah mulai ramai dok mengenai penyebab batuk untuk apakah batuk pilek ini ternyata disebabkan oleh alergi dok. Jadi bagaimana kita bisa membedakan apakah batuk pilek ini karena infeksi atau karena alergi, dan juga kalau misalnya alergi apa tindak lanjut yang perlu kita lakukan apa mungkin? Silakan dok. Baik, terima kasih Dr. Ignacia. Ini alergi atau batuk karena infeksi? Tentu saja kalau infeksi jelas, kita mudah bertanya, ada nggak sekitar anak ini yang lagi sakit juga? Kalau ada anak sekitarnya sakit juga, artinya di dalam infeksi. Tapi jika sekitarnya tidak ada yang sakit batuk pilek, di sekitar tidak ada infeksi, tapi anak ini terus-terusan batuk, batuknya nggak hilang-hilang, batuknya cenderung pada malam hari, batuknya sampai mengganggu tidurnya, atau kemudian sampai dadanya nggak enak, dan itu berlangsung lebih dari 2 pekan, dan lebih 3 kali berulang, maka boleh kita katakan itu sebagai suatu batuk yang kemungkinan alergi, ya. Dan kita lihat juga, tentunya kita tanyakan juga orang tuanya apakah ada asma atau rinitis, ya. Lalu apakah anak ini waktu kecil dulu pipinya atau sikunya atau lututnya suka agak berisik. Kalau itu terjadi, maka kita bisa menyampaikan bahwa itu sangat mungkin batuk karena. Nah, jadi kalau sekarang
Sekarang ini kita belum bisa membedakan, kadang-kala perlu mempretelin lagi ini suatu infeksi atau bukan, karena sedang banyak-banyaknya anak yang sakit batuk pilek berulang. Tapi tentu saja kita tidak di satu titik untuk mengatakan anak ini alergi atau tidak, kita perlu memantau kira-kira 6 sampai 8 pekan. Jadi 6 sampai 8 pekan setelah anak ini sembuh dari infeksi sekarang, kita lihat apakah ada batuk apa tidak. Apakah masih suka pilek-pilek apa tidak. Jika masih ada batuk, batuknya cenderung malam hari, ya, atau siang harinya anaknya sering nggak enak dadanya, atau malam hari sering nggak enak dadanya, itu bisa jadi anak ini. Nah, tapi kalau malam mungkin nggak batuk, tapi dia suka gosok-gosok hidung, suka bersin, nanti kalau yang enakan, dan itu berlangsung terus menerus, lebih sering dari 6 sampai 8 itu, maka boleh kita katakan itu juga alergi, namanya yaitu pada hidung. Itu Dokter Ines ya. Baik dok, berarti kalau memang untuk pengobatan yang batuk pilek yang ke arah alergi bisa jadi nggak cuma sekali berobat langsung ketahuan ya dok ya ini karena alergi, tapi butuh follow up lebih lanjut. Baik dok. Oke, kita lanjutkan. Kemudian untuk vaksin flu nih dok, banyak yang bertanya bagaimana penggunaan, apakah vaksin flu itu bisa mempengaruhi kejadian batuk pilek dok? Silakan dok. Baik, ini menarik banget. Tanya Moms and Dad, bahwa vaksin influenza saat ini ada, ini sebenarnya sama vaksin COVID, ya, sama seperti vaksin COVID. Karena kita sudah pernah pandemi juga flu ketika tahun 2019, ya. Di situ flu, kemudian kita diciptakan vaksin influenza. Nah, sebenarnya sama seperti vaksin COVID ini. Nah, bagaimana? Apakah bisa mengurangi dampak terjadinya infeksi respirator? Bisa. Efektivitasnya juga sudah dengan baik, efikasinya juga terlihat. Memang sih ada 100 sampai 200 macam virus yang membuat seorang anak itu batuk pilek. Satu satunya bisa jadi influenza. Salah duanya bisa COVID, bisa SARS-CoV-2. Salah tiganya bisa rhinovirus. Salah empatnya bisa adenovirus. Namanya. Tapi influenza adalah satu hal yang berbahaya, bisa sampai paru. Makanya diciptakan vaksin influenza. Jadi dengan adanya vaksin influenza, mungkin anak akan batuk pilek, tapi obat yang lain. Dan tubuhnya nggak makan jadi berat infeksinya. Tubuhnya tidak akan jadi berat. Makanya pemberian influenza itu penting karena bisa menanggulangi virus yang membuat terjadi pilek, samping menghindari anak dari gejala berat akibat infeksi virus itu tadi. Jadi begitu dokter. Baik dok, jadi sebenarnya kalau secara penelitian itu sudah ini ya dok ya, walaupun ada berbagai macam virus, tapi pemberian vaksin influenza itu memang terbukti sudah bisa menurunkan kejadian dan terutama menghindari gejala berat ya pada infeksi virus ya dok ya. Baik dok, di sini ada beberapa yang bilang kalau suaranya mungkin agak putus-putus dok, cuman kita ini ya dok ya, sejauh ini sih saya masih bisa ini dok menangkap gitu. Ya, cuman backup ininya aman ya dok ya, backup sinyalnya ya dok ya. Aman. Kita akan beralih ke ini dok, makanan yang dianjurkan pada saat batuk pilek. Apakah perlu mengubah dietnya dok, diet anak? Itu terutama yang sudah makan, sudah mulai makan. Silakan dok. Baik, ya ini perlu kita lihat bahwa seorang anak yang sakit batuk atau pilek itu karena minum es, bukan karena gorengan, bukan karena makan rambutan, bukan karena makan snack-snackan yang ada MSG-nya banyak. Ya. Memang mereka memicu, tapi tidak membuat adalah dari infeksi akibat virus tadi. Ya, tadi. Jadi, apakah perlu diubah? Tentu saja tidak. Kalau seorang anak batuk pilek, yang perlu kita utamakan adalah satu, hidrasinya atau cairannya. Makanan sudah pasti tidak diubah, dietnya tidak diubah. Buatlah makanan yang anak itu bisa mau makan, suka. Bisa, yang utamakan dengan catatan, utamakan satu, hidrasinya cukup. Air cukup. Airnya adalah kita berikan kira-kira kalau anak ukuran 2 tahun ke atas, itu kita harus berikan 1 liter lebih. Sekitar 1.300 ml dalam 1 hari, 24 jam. Bisa apa saja. Bisa jus boleh, bisa air teh boleh, bisa air susu juga lebih baik. Ya. Jadi cairannya harus cukup dulu. Yang kedua, karena cairan ini mencegah anak sampai dehidrasi.
Yang kedua, makanan apa aja boleh, tidak ada dipantang-pantang. Sebenarnya kita bisa berikan makanan yang dia suka, ya. Mau tapi pilih ketika sakit. Jadi kita harus berputar otak untuk membuat anak itu mau makan. Jadi berilah makanan, kita nggak bisa ngarepin juga anak ini makan banyak, tidak bisa. Tapi kita berikan makan yang sebisanya, porsi yang kecil namun padat kalori. Apa itu? Porsi kecil padat kalori bisa diberikan makanan berupa daging, berupa protein seperti telur, berupa makanan-makanan yang tinggi kalori seperti keju. Ya, atau kalau misalnya anaknya mual-mual, tolong hindari makanan yang terlalu berminyak. Makanan terlalu berminyak atau berbumbu terlalu kuat, itu akan perlu kita hindari ketika anak sudah mual, karena bisa menginduksi muntah nantinya. Jadi pada dasarnya nggak usah diubah makannya, utamakan hidrasi. Baik dok, jelas sekali. Ini karena banyak pertanyaan, jadi saya rangkumannya mungkin nanti di belakang-belakang atau Mom and Dad bisa menonton ulang ya, karena ini penjelasannya penting sekali nih tadi yang sudah disebutkan oleh Dokter Mas. Oke dok, kita mulai masuk ke ini dok, udah banyak banget yang mengumpulkan pertanyaannya dok ya. Tapi ini dok, ada yang ini. Kalau dok ada pertanyaan dari IG story nih dari Mom Caca, bayinya umur 3 bulan dok, batuk pilek tidak bisa mengeluarkan dahak. Kira-kira apakah perlu diberikan obat atau mungkin ada saran dok supaya bayinya bisa mengeluarkan dahaknya dok? Baik, terima kasih. Ini juga pertanyaan mewakili semua sepertinya. Jadi anak itu kalau batuk memang nggak bisa berdahak. Anak itu kalau batuk memang tidak akan bisa mendahakkan batuknya keluar. Anak akan menelannya kembali, kemudian dibuang lewat kotoran bersama dengan ee-nya anak itu. Makanya nggak heran kalau anak lagi batuk pilek, kita lihat ee-nya suka ada lendir-lendirnya. Itu aman ya. Nah, bagaimana dengan ingusnya? Karena kita tahu anak di bawah 2 tahun itu hanya bisa napas pakai hidung. Belum sinkron mulutnya. Jadi dia akan berusaha menapas dengan hidung. Padahal hidungnya tersumbat oleh lendir, oleh ingus. Yang bisa kita lakukan, nah kalau kita buka-buka referensi yang benar-benar sahih atau kuat dari Amerika 2019, telah ada satu penelitian studi menyebutkan bahwa mengurangi hidung tersumbat pada anak itu bisa diberikan juga dengan cuci hidung. Cuci hidung itu fungsinya untuk mengurangi kumpulan atau deposit lendir yang ada di saluran napas bagian atas, yaitu hidung. Jadi kalau bayi kita bisa lakukan cuci hidung, tidak masalah. Bayi umur 3 bulan, umur 2 bulan, yang jelas anak itu kita upayakan bisa tegak duduknya, bisa duduk tegak. Tapi kalau misalnya bayi terlalu kecil, kadang-kadang kita perlu bantu dengan bulb suction. Jadi kayak sedotan berbentuk seperti hidung badut ya, hidung badut ujungnya ada pipa kecilnya. Pipet untuk menyedot lendir itu bisa kita gunakan. Banyak di online shop jual itu, banyak bisa dicari bulb suction. Itu bisa kita berikan pada bayi-bayi kecil yang nggak bisa dilakukan irigasi hidung, tidak bisa dilakukan irigasi nasal atau tidak bisa dikerjakan tindakan cuci hidung. Kita bisa menggunakan bulb suction tadi. Kalau terlalu kental ingusnya, kita bisa berikan dulu buat campuran. Kalau di perpustakaan itu dikatakan menggunakan garam 1 sendok teh bersama air 2 gelas ya. Garam 1 sendok, airnya 2 gelas. 2 gelas air mineral yang 200 ml. Itu kita campurkan, kemudian kita bisa aduk-aduk, lalu kita bisa ambil suntikan yang tidak ada jarumnya tentunya, kita bisa semprotkan perlahan sambil sedot pakai bulb suction tadi. Itu bisa kita membantu anak itu. Atau kalau sudah besar, anaknya tadi lakukan tindakan cuci hidung pada anak tersebut. Ya. Jadi bisa begitu dok caranya dok. Baik dok, berarti kalau yang bisa dilakukan adalah bisa dilakukan cuci hidung ya dok ya, tapi dengan syarat anak sudah bisa tegak. Pada bayi yang lebih kecil yang masih bisa duduk tegak dapat dicoba dengan bulb suction. Mungkin nanti dari tim Mensos Primaku bisa kasih ini ya, kasih lihat seperti apa sih itu bulb suction. Mungkin post berikutnya bisa membahas tentang bulb suction ini juga, kan sangat membantu untuk bayi kecil ya dok mengeluarkan dahaknya. Oke. Kemudian ada juga dok yang bertanya nih, ada dari forum X saat ini dok. Jadi anaknya itu sudah 3 minggu dok nggak sembuh-sembuh. Nah kalau sudah 3 minggu tidak sembuh-sembuh, ini apa yang perlu dilakukan? Dan dia bilang memang banyak anak-anak batuk pilek di sekelilingnya. Apakah memang kalau misalnya nggak sembuh-sembuh itu karena pingpong terus begitu atau bagaimana dok? Baik.
Jadi banyak ya, memang sih kalau 3 pekan tidak sembuh, umumnya yang terjadi adalah infeksi berulang. Infeksi berulang atau tadi infeksi pingpong-pingpong tadi. Nah, untuk mengatasi hal itu biasanya kita hanya melihat aja, karena virus itu kan emang mudah masuk, tapi dia mudah keluar juga, mudah masuk mudah keluar. Jadi kalau kita sudah tahu aktivitas virus itu, maka kita tungguin saja sampai virus itu hilang. Tapi sambil menunggu kita perlu lihat kondisi anaknya. Kalau anaknya ada bermasalah, gejalanya kita atasi, berikan obat sesuai gejala itu. Nah, apakah itu suatu penyebabnya suatu virus aja atau ada yang lain? Karena bisa jadi ada namanya apa namanya itu acute prolonged recovery pada batuk. Jadi batuk akut yang memanjang akibat adanya recovery yang lebih lama. Itu biasa terjadi pada anak-anak dengan alergi. Dengan anak alergi memang penyembuhannya lebih lama. Nah, kekhawatiran kami ketika ada anak batuk lama 3 pekan seperti ini adalah ketika batuk sudah mulai sembuh, tapi dia terpapar oleh pemicu-pemicu alerginya. Pemicu-pemicu alerginya ada di sekitar dia. Makanya batuknya nggak hilang-hilang. Nah, begitu batuknya nggak hilang, masuk lagi virus lain. Jadi batuk lagi. Nah, seperti itu terus. Nah, yang bisa kita kerjakan adalah selain menunggu anak ini sembuh, kita juga harus menghindarkan hal-hal yang sudah diketahui menjadi pencetus alergi pada anak-anak yang sakit tersebut. Sering adalah debu-debu pada karpet, pada gorden, pada spray, kemudian pada paparan asap-asapan, ya, asap masakan, kemudian asap rokok terutama. Karena banyak saya temui nih, Dokter Ignacia. Saya temui. Anaknya udah sembuh, nggak apa-apa. Nggak apa-apa anaknya udah sembuh. Tapi lingkungannya itu banyak perokok. Jadi mau gimana bisa sembuh batuknya? Ibarat kata, ada kebakaran. Kita berusaha matiin apinya. Ada nyiram bensin. 3 minggu nggak sembuh itu bisa jadi nggak apa-apa anaknya. Sekitarnya yang kenapa-kenapa. Bukan salah anaknya. Bukan salah virusnya. Bukan salah bapak, ibu yang rokok. Bukan. Salah rokoknya. Baik dok, karena masih banyak banget sebenarnya ya dok ya yang apa namanya anak batuk pilek 3 minggu 3 pekan nggak sembuh-sembuh, setelah dievaluasi ternyata lah lingkungannya banyak yang rokok ya dok ya. Jadi mungkin bisa juga nih dok pesannya gimana dok kalau misalnya keluarganya ada yang terus kemudian anaknya batuk pilek, bagaimana tuh dok? Agak terputus dok kayaknya dok. Ya, ya. Agak terputus dok tadi dok. Mohon maaf. Kan udah bilang ya Baik. biasanya disebabkan karena rokok, berarti memang mau nggak mau harus berhenti merokok dulu ya dok ya. Anak ini harus yang baru apa batuk nggak sembuh-sembuh ini harus dijauhi dari lingkungan merokok dulu, betul ya dok ya? Ya, betul. Betul sekali dok. Jadi begini dok. Rokok itu kita ada 3 tipenya. Satu, perokok tangan pertama atau first hand smoker. Kemudian second hand smoker. Dan yang ketiga adalah third hand smoker. First hand smoker itu merokok, kena dia sendiri asapnya. Second hand smoker dia ngerokok, tapi kena sebelahnya. Third hand smoker, dia ngerokoknya di mana? Di luar, di kantor, di mana? Kemudian dia pulang. Bawa partikel-partikel rokok di dalam tubuh dia. Anaknya ada di rumah, digendong, nempel semua. Keluar semua. Di wajahnya masih nempel. Nah, atau dia ngerokoknya di luar pakai mobil. Pulang-pulang menjemput anaknya. Bisa jadi begitu. Nah, kita boleh katakan dengan sangat berat hati bahwa ya, partikel-partikel asap rokok itu bisa bertahan lama sampai 3 bulan. Jadi itu akan menginduksi terus yang namanya batuk pada anak-anak kita. Ya, jadi sulit mengatakannya. Tapi memang harus disampaikan bahwa jangan ngarepin batuk anak sembuh kalau masih ada asap rokok di dekat kita. Ya, itu satu. Yang kedua, rokok ini kalau kita hitung-hitung dok ya, saya boleh hitung-hitung satu, karena kan ada infeksi saluran napas ini risikonya kalau nggak diobati jadi pneumonia, radang paru. Ya, tapi radang paru itu ada vaksinnya. Ada vaksinnya. Tadi juga vaksin virus influenza itu juga ada vaksinnya. Vaksin buat radang paru, vaksin mencegah radang paru itu setara dengan harga 40 bungkus rokok belakang super depannya jarum. Kemudian atau setara dengan 35 bungkus harga rokok merek Boro depannya Mar. Yang merah-merah itu ada kopi kobo itu. Ya.
Atau Baik. vaksin influenza itu satu dosisnya itu bisa seharga sekitar 30 bungkus rokok jarum super. Super jarum. Jadi ya, boleh saya katakan begitu kenapa? Karena itu concern saya. Daripada buat rokok, mending tabung duitnya buat vaksin anak-anaknya. Betul, Dok. Mantap, Dok. Iya, itu pesan sponsor yang mungkin Mom and Dad perlu bagikan ya. Kasih tahu daripada dihabisin buat dibakar, mendingan ditabung buat anaknya. Biar nggak gampang Betul. sakit. Betul ya, Dok ya. Saya juga ingin menyapa nih, tadi ada guru kita, Dok, dari RSCM, Dr. Iren Yuniar. Selamat malam, Dok. Terima kasih sudah ikut bergabung, Iren. Ya, ini saya lanjut ya, Dok ya. Nah, ada juga nih, Dok, yang beberapa ibu mom concern dengan apakah mandi air dingin bisa menyebabkan batuk pilek. Boleh nggak? Atau ada juga kalau anaknya lagi bapil, apa nggak usah mandi? Bagaimana, Dok? Ya, itu sering juga ditanyakan ya, boleh mandi apa tidak. Saran saya moms and dad tetap mandikan anak-anak moms and dad semua. Karena kenapa? Walaupun anak itu demam, tetap perlu kita berikan mandi, tentu saja dengan air hangat ya. Kalau air dingin tentu saja mungkin anak akan menggigil. Kalau menggigil nanti akan memperparah proses metabolisme dalam tubuhnya. Udah sakit, tambah ada gangguan metabolisme tubuhnya, maka akan makin kacau lagi sistem dalam tubuhnya, terutama yang lagi sakit itu. Jadi boleh mandi, boleh pakai air hangat. Kemudian habis mandi langsung dilap kering. Kenapa? Karena kalau kalau anak sakit tidak dimandikan akan timbul masalah baru, yaitu miliaria rubra. Nanti moms and dad akan datang ke dokter lagi. Dok, kenapa jadi merah-merah kulitnya ya? Jadi bintil-bintil begitu, di keteknya, di lehernya, di punggungnya. Kenapa ini? Nah, kita bisa sampaikan itu suatu dampak akibat kelenjar keringatnya tersumbat oleh kotoran-kotoran yang terjadi ketika sakit tidak dimandikan dengan air mengalir, hanya cuma diusap-usap saja, sehingga berisiko jadi namanya miliaria atau biang keringat. Jadi, Mom and Dad tetap mandikan, karena selain memandikan tadi buat nyaman anak, tidak gelisah, kemudian anak juga akan merasa lebih segar, dan satu lagi mencegah timbulnya pertumbuhan kuman-kuman akibat gangguan higien pada kulitnya. Baik, Dok. Berarti nggak masalah ya, Dok ya, dengan air hangat ya, Dok ya, untuk mandi. Dan kemudian nih, Dok, ada juga yang bertanya, kenapa ya, Dok, kalau anak batuk itu dia bisa muntah? Dan juga mungkin saya sambung, Dok. Ada juga yang anak yang batuk cuma beberapa hari, tiba-tiba dia susah makan. Sampai tadi ada yang bilang bahkan makanan berat badannya ngedrop banget. Kira-kira gimana nih, Dok? Ya, itu yang jadi dampak lanjut akibat ketika batuk pilek menjadi lawan. Makanya anak jadi makannya susah. Ingat moms and dad, anak sakit, nggak mau makan, itu masih wajar. Tapi kalau nggak mau minum, itu sudah tidak wajar. Itu sudah sebentar lagi jadi dehidrasi. Jadi ya, yang kita kerjakan, sebisa mungkin tetap ditawarkan makan. Sesering mungkin tawarkan makan apa yang anak mau. Usahakan makanannya yang netral, tidak berbumbu terlalu kuat. Mungkin barangkali manis, ya, atau rasanya yang tidak campur-campur ya, misalnya tidak terlalu tadi berbumbu kuat tadi. Kalau mau rasa yang netral, kita bisa berikan seperti roti manis, kemudian kita bisa berikan juga seperti bakpao atau misalnya karbohidrat simple ya. Tapi kemudian kita tawarkan secara berulang-ulang ya, dengan catatan dibuat tekstur yang senyaman mungkin untuk anak ya. Dan kita nggak bisa ngarepin banyak makan anak ini. Nah, selain itu, siasat kedua, kita berikan makanan yang tadi, meskipun masuknya sedikit, asupannya sedikit, tapi usahakan tinggi kalori, padat kalori. Bagaimana caranya menambah kalori pada makanan anak kita? Bisa diberikan butter. Butter bisa diberikan. Nah, kalau ngasih butter jangan banci olesi aja. Butter harus kita gram-gramin ya, minimal 60 gram sekali, atau 2 keping yang kecil-kecil butter itu. Kemudian keju juga demikian, kita bisa tambahkan keju pada makanan anak kita. Atau keju juga sama, jangan banci ngasih dikit-dikit aja. Kita berikan misalnya 60 gram dari potongan keju tadi, itu sangat membantu. Atau ya dengan catatan seperti itu, kita bisa memberikan asupan yang minimalis, tapi kalorinya maksimal. Nah, ada juga susu-susu yang kita sebut katakan sebagai makanan cair. Makanan cair itu kadang perlu kita berikan pada anak-anak, terutama anak besar ya, di atas tahun. Dengan kondisi yang seperti ini, kita bisa berikan yang makanan tinggi kalori cair ini bisa membantu juga selama sakit ini agar asupan kalorinya tetap terjaga. Jadi banyak siasat yang bisa kita berikan, tapi sekali lagi ini tailor made ya, tailor made tergantung kondisi anak dari moms and dad sukanya apa, dan itu kita nggak bisa pasangan, tapi kita harus, yang penting adalah
cukupi cairannya. Hidrasinya harus cukup. Ya, biasanya kalau di atas 2 tahun kita targetkan minumnya total minum kira-kira 1.300 ml ya. Jadi kalau kita boleh katakan ya satu botol mineral yang besar ditambah ada setengah botol yang tanggung itu. Ya, begitu dok. Baik dok, berarti Mom and Dad juga di sini jangan kecil hati ya. Di sini kelihatan banget semua mom mengalami hal yang sama. Begitu anaknya batuk pilek langsung nafsu makannya turun, berat badannya bisa turun. Dan tadi sudah dijelaskan oleh Dokter Dimas siasatnya yang bisa dilakukan. Salah satunya dengan makan kalori dan termasuk juga susu bisa diberikan. Yang penting anak jangan sampai tidak mau minum, karena begitu tidak mau minum berarti itu ada harus segera dibawa ke rumah sakit ya dok ya. Nggak mau makan nggak apa-apa, tapi jangan sampai tidak minum. Oke, baik dok, kita beranjak sekarang dok. Apa sih yang kira-kira mungkin ada ini dok yang bisa mencegah, membantu mengurangi kejadian batuk pilek? Ada yang bertanya terkait vitamin D dok di sini. Wah, ya, vitamin D. Bantu mengurangi kejadian batuk pilek. Silakan dok. Wah, ini vitamin D ini lagi risetnya banyak banget nih. Saya ingat sekali tahun 2011 saya masih belum dokter anak, saya asistennya dokter Profesor Aman Pulungan. Kami meneliti tentang vitamin D waktu itu. Dampak vitamin D khususnya pada kesehatan tulang anak Indonesia. Sebagai informasi, anak Indonesia di 2011 ya 89,5% mengalami insufisiensi, artinya kurang vitamin D. Padahal kita negara dengan cahaya matahari yang sangat banyak. Kalau kita saat itu kita evaluasi ya. Tapi sekarang vitamin D jadi ngetren karena potensinya dalam hal menginduksi sistem imun kita. Boleh dipakai nggak? Boleh vitamin D. Vitamin D yang bisa kita berikan itu sampai 1.000 unit ya, sampai 1.000 unit. Jadi kalau anak-anak yang lagi sakit kita bisa berikan vitamin D itu sampai sesuai anjuran dari American Academy Pediatrics kita bisa sampai 1.000 unit, international unit. Yang kita bisa berikan kenapa vitamin D ini? Jadi moms and dad, kalau kita sakit ya, sakit terpapar anak kita oleh virus apapun itu, terutama virus yang saluran napas, tubuh kita punya sistem kekebalan. Sistem kekebalan itu yang menanggulangi virus agar supaya tidak berbuat lebih lanjut lagi. Nah, kekebalan itu namanya sel T. Sel T itu kekebalan di dalam tubuh kita. Nah, sel T ini nantinya akan berubah menjadi sel T yang lebih ampuh, lebih kuat. Namanya sel T helper. Ya, sel T helper, dia kalau ada infeksi virus masuk, nanti berubah menjadi sel T helper yang sifatnya menyerang virus ini, yaitu T helper 1. Tapi ketika menanggulangi virus itu, T helper 1 itu akan mengundang sel-sel lain yang malah jadi makin sakit tubuh kita. Nah, vitamin D itu mengusahakan agar tetap terjadi pertahanan tadi, tapi tidak sampai ya memanggil sel-sel yang nggak perlu dipanggil. Tidak sampai memanggil kode-kode atau sinyal-sinyal dalam tubuh yang makin merusak tubuh. Vitamin D peranannya di sana. Jadi samping itu vitamin D juga menginduksi supaya sel T lebih cepat larinya, lebih kencang larinya, lebih bagus dalam menangkap kuman. Jadi proteksinya di situ vitamin D saat ini ya. Apalagi sudah adanya COVID kemarin, vitamin D ini peranannya sangat kelihatan terutama pada saat virus itu sudah masuk dalam tubuh kita dan menanggulangi supaya tidak menjadi berat gejalanya. Begitu ceritanya vitamin D. Baik dok, ada juga nih yang bertanya, apakah boleh diberikan sendiri dok, atau harus menurut advice dari DSA dok untuk pemberian vitamin D ini dok? Apakah kemudian setelah sembuh dari sakitnya masih boleh diberikan setiap hari atau bagaimana dok? Ya, sebenarnya vitamin D ini bisa diberikan kalau misalnya asupannya kita lihat, sudah bagus, asupan nutrisinya sebenarnya tidak perlu banget ya. Tapi kalau terjadi kita takut atau anak kita ada potensi alergi ya, yang saat ini lagi musim banyak sakit seperti ini, nah ini ada tempatnya kita bisa berikan vitamin D ini dalam jangka panjang. Tidak perlu menunggu advice dokter, tapi kita bisa melihat kecukupan dosis yang bisa kita berikan pada anak-anak untuk mencegah terjadinya berulangnya IRA atau infeksi respiratorik akut ini. Nah, berapa dosisnya? Dosis minimalnya adalah sekitar 400 unit. Itu untuk dosis paling minimal untuk maintenance sebenarnya. Tapi kalau misalnya sudah sakit, kita bisa tingkatkan sampai 2 kali lipat. Jadi 800 sampai 1000 unit, international unit. Tapi ada baiknya tetap harus konsultasikan dengan dokter kesayangan Anda. Karena dengan konsultasi pada dokter, kita bisa tahu lagi teknik pemberiannya. Kapan perlu diberikan dan kapan tidak perlu. Soalnya lumayan mahal buat vitamin D ini. Satu botolnya aja
tadi satu botolnya aja bisa sampai 300.000 lebih harganya ya. Tentu saja kita harus pertimbangkan juga. Dan tentu saja pemberian vitamin D ini walaupun secara penelitian efek maksimalnya kalau kelebihan gimana jauh banget dosisnya ya, nggak sampai kelebihan. Ya. Jadi masih banyak rentang dosisnya sangat tinggi. Tapi tetap saran saya agar tidak overuse tetap diskusikan dengan dokter yang biasa moms and dad datangi ya. Baik dok, ya jelas sekali dok. Jadi akan lebih baik kalau misalnya sudah dikonsultasikan terlebih dahulu dengan dokter spesialis anaknya ya dok ya. Apalagi kan memang kalau untuk anak-anak memang masih perlu rutin untuk berkunjung ke dokter spesialis anak ya untuk memantau tumbuh kembangnya. Oke, kemudian ini dok ada beberapa mom and dad yang menanyakan tentang pemberian kayak misalnya yang air daun saga dok, kencur atau jahe baik untuk pencegahan maupun pengobatan. Kira-kira untuk pengobatan alternatif seperti ini, apakah sudah ada yang terbukti atau kira-kira bagaimana dok pemberian itu tadi seperti herbal ya kalau mungkin ya dok ya? Silakan dok. Baik, ini menarik sekali nih kalau herbal ya, membahasnya nggak habis-habis. Tapi kalau saya berusaha membatasi namanya fitofarmaka ya, fitofarmaka sama obat apa saja yang bisa kita berikan pada anak-anak sesuai dengan hal-hal yang sudah terupdate dalam penelitian ya, moms and dad. Penelitian ini yang sahih, artinya sampelnya nggak cuma testimoni orang doang, sampelnya nggak cuma apa katanya doang, tapi dia dengan cara metode yang benar, saringan sampelnya benar, metode pemberian obatnya atau intervensinya, dan benar cara ngitung-ngitungnya ya. Jadi kalau kita telusuri lebih lanjut, ternyata dari semua herbal yang disebutkan tadi, saya hanya ketemu referensi memberikan madu pada anak-anak yang lagi sakit IRA. Nah, madu ini di tahun 2007 itu sudah diteliti, nggak nanggung-nanggung moms and dad, yang meneliti di Pennsylvania. Gimana tuh? Pennsylvania, di Amerika Serikat. Nah, dia menelitinya nggak cuma 10 anak, tidak, tapi 130 anak dicek semua. 130 anak dicek, diberikan. Mereka berikan ada 3, ada dikasih madu, ada dikasih obat batuk rasa madu, sama ada nggak dikasih apa-apa. Nanti saya colok ini dulu, nanti kayaknya baterainya lowbat dok saya dok. Jadi baik. Saya lanjutkan ya. Jadi kalau sudah diberikan tadi, diberikan diberikan madu, diberikan obat batuk rasa madu dan tidak diberikan apa-apa. Ternyata yang diberikan madu ini justru malah membaik kualitas tidurnya. Karena kenapa? Batuknya, keparahannya berkurang. Kemudian frekuensinya jadi menurun dan lama sakitnya lebih cepat sembuhnya. Jadi ada 3 hal yang dinilai, ternyata batuknya lebih baik dalam frekuensi, lama sakitnya, dan kualitas tidurnya. Dengan pemberian madu ya, bukan obat batuk rasa madu tadi. Berapa banyak madu yang dikasih? Penelitian itu mengatakan sampelnya usianya antara 2 tahun sampai 18 tahun. Jauh. Remaja masuk, anak balita masuk, anak sekolah masuk. Jadi yang diteliti tidak hanya cuma anak bayi aja. Mereka berikan sesuai dosisnya. Dosis yang di penelitian itu, mereka gunakan madu namanya blackweed honey, atau kita biasa madu. Kalau kita konversinya mungkin madu-madu liar ya, madu hutan itu. Nah, itu diberikan 1 sendok teh untuk usia anak di atas 5 tahun. Kalau usia di atas 10 tahun diberikan 2 sendok teh. Kalau usia di bawah 5 tahun, setengah sendok teh. Tapi nggak boleh di bawah setahun. Nggak boleh di bawah setahun. Karena kenapa? Madu itu hanya disarankan diberikan di atas 1 tahun karena dikhawatirkan ada namanya kita sebut bakteri Clostridium botulinum. Itu bisa ngaruh membuat anak jadi kenapa-kenapa nantinya. Jadi 2 tahun ke atas kita berikan. Jadi begitu. Jadi saat minum langsung, boleh campur air, boleh. Ya. Saat itu kalau penelitian ini dicampur air. Airnya air dingin apa air hangat? Air dingin bahkan di situ. Ceritanya obatnya dimasukin kulkas. Air dingin nggak apa-apa. Baik dok. Ya, jadi memang ternyata bisa ya dok ya. Nah, masalahnya kita nih keterbatasan waktu kita nih dok. Sebenarnya masih banyak yang mau dibahas ya dok ya. Tapi karena keterbatasan waktu kita yang akhirnya terpaksa membawa kita pada penutup nih dok. Nah, sekarang boleh dokter memberikan closing statement dari tadi yang mungkin sudah kita bahas untuk pesan pada momen dad di rumah. Silakan dok. Baik, aduh ini sudah akhir, nggak apa-apa lah ya mom and dad, nanti kapan kita lagi. Jadi yang pertama, anak saat ini nggak perlu khawatir kalau anak kita mengalami namanya IRA. Loh, IRA apa itu? IRA adalah infeksi respiratorik akut atau yang kita sebut selesma.
atau ya batuk pilek itu. Jadi nggak perlu takut. Nah, karena pada dasarnya seorang anak sehat hampir setiap bulannya bisa mengalami hal itu. Ya, yang kedua, kita perlu jaga betul. Tidak semuanya perlu kita obati. Yang perlu kita obati adalah kalau sampai mengganggu aktivitasnya, mengganggu tidurnya, mengganggu makan minumnya, mengganggu istirahatnya tentu saja. Karena dokter anak tugasnya adalah menjaga tumbuh kembang anak tetap optimal. Ya. Kemudian yang ketiga, pengobatannya tidak perlu yang sampai lebay, sampai diuap-uap, sampai diberikan antibiotik, bahkan tidak perlu. Berikan pengobatan sesuai apa yang ada gejala pada anak tersebut. Bahkan bisa juga nggak perlu diobati, bisa ditenangkan aja, bisa juga sebenarnya. Kalau demam kita tenangkan dulu juga tidak masalah. Demam diberikan kompres tidak masalah. Dan yang terakhir adalah upayakan cakupan vaksinasi yang cukup luas untuk anak-anak kita guna mencegah dampak lanjut akibat infeksi saluran napas atau infeksi respiratorik akut yang berulang-ulang ini. Demikian, terima kasih atas perhatian Moms and Dad. Semoga tetap tenang, stay cool, stay humble ya. Jangan panik pokoknya, dan selalu diskusikan sama dokter anak kesayangan Anda. Baik dok, luar biasa sekali. Banyak yang minta lanjut, bahkan kita Zoom dok. Ya. Baik, terima kasih Mom and Dad sudah bergabung bersama dengan kami. Jangan lupa sekali lagi untuk download aplikasi Primaku, karena juga di situ Mom bisa menonton live ini ya. Kalau misalnya tadi ada yang kelewat atau mungkin ada yang masih belum jelas, bisa ditonton ulang di aplikasi tersebut. Jangan lupa silahkan di-share keseruan IG live kita malam ini, dan juga tag akun dari official Primaku. Dan juga bagi Mom and Dad yang masih mungkin tadi ada yang belum terjawab pertanyaannya, bisa follow Dr. Dimas karena sering bagi-bagi ini ilmu di akun Instagramnya ya dok ya. Saya juga ikutin beliau, banyak banget dapat ilmu juga dari beliau. Oke, demikian Mom and Dad. Terima kasih atas kebersamaan pada malam ini. Dr. Dimas, terima kasih banyak sudah menjadi narasumber dan juga menjawab semua mitos dan fakta. Kita banyak belajar malam ini. Dan baik, kita tutup Instagram Live malam ini. Terima kasih dok. Selamat malam. Selamat malam Mom and Dad. Terima kasih semuanya.